No, non ce ne ne vado Te levo tre No, non ce ne vado Non hai chance, non le ho quella La sei ma è a tre Dai Mi ha una ripresa inutile, se hai venuto tre No, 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 non stai presendo te C'è, lei ha rotto le panne La sei ma anche a tre Non ti metto online Non la metto Non uno in tre Vai Pomp up the volume Non si può esprimere Senti se no cerchiamo un altro negozio dove c'è la musica giusta Sono ridicolo Senti se no cerchi Senti se no cerchi